Aniu taw hei atuang swna thu sponsor nunc guay tuang expectation, individual ruina sw bammei nai, churches rui sw bammei nai, aniu tuang council sw bammei nai, heikumhmei nunc guay tuang expectation katina ni kumna nai e. Meic guay tei pak rit lena aniu pak zauc kho twmei the. Common expectations of mission sponsor churches and individuals from their respective evangelists and missionaries twmei ta. Nzianmei aniu tuang evangelist guay le, sponsor churches nunc guay ruina nangniw tu bu dai zam spiritual expectation ni nai de tuang the. Nang ai ta bammei lungc khou hei, nangniw ta ni sponsor churches kummei tei, sponsor individuals kummei tei, aniu tuang council kadai sw mission department rui za bammei hei, nangniw ni kumna direct ta lou khou ni spiritual expectation tei faithfulness to the gospel. Aniu tuang gaychamv tuang khou hei nangniw ni lwmnuhmei akhat swna talou de twmei hei sponsors nunc guay ruina expect swmei the. Evangelists and missionaries are expected to remain faithful to the gospel and preach the word of God accurately. Ni, latmei tuang propaganda kum ta, latmei tuang strategy kasiamh palou ngana gospel hamh makmei, prosperity gospel kummei tiilou ngana kading khatna khou nang khang syan kai swlou puni, nangniw khang community hall swlou puni, nangniw Christian sw thu twmei zat rap makmei. Accurate gospel ni, true gospel tii lana kaniw ti hei aniu gaychamv dinclou khang nai e. Heikumhmei ganv khou ta aniu preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke and exhort with complete patience and teaching. Hei hei aniu khang ni kage nai de. Kaneimei tuang donors nunc guay ruina, sponsors nunc guay ruina, mission department nangniw khou kage naimei hei, nangniw ta mission field khou phungc diuloumei hei tabui cho ta spiritual leader di the ta diulou tuang the. Heikum thu nangniw tuang spiritual leadership tei tiihow ni na the tuang. They are expected to provide spiritual leadership and guidance to the people they serve. Nangniw ruina siamruai swmei mei bam khou tei, nangniw tuang bumaengh rui padikmei tuang leadership tei nangniw khui tei talou ni the. Kaniw rui si nangniw ti hei oja the twna kakhat lana mpeyna ningdai bam kan khou, Ravguangc tuang maansei nunc the twna ning bam kan khou, nangniw tuang taanv thay, nangniw tuang khairiak, nangniw tuang ram guayna tei faithful sw makna, spiritual sw makna bam e tw tei, gospel dinhmei ra sa riu. Aniu ti hei kaniw ruina dinc kadat da puni tuang. Heikumhmei ni mak tuang hamh mak ge tw tuang the. Kathumh ruina personal holiness. Aniu sending churches or mission department ra, individual ra nangniw ti hei evangelist, missionary ni guay ta khou tabui cho, personal holiness. Aniu khou khan bam makmei, aniu hei ravchaptatmei swna, aniu than thiak thiakna lung bam khang kage nai the. Aniu tuang holiness khou, aniu tuang integrity, pat pat gut gutmei ra makmei, kadak khat ui tei business sw ta bam da guat, kadak khat ui tei crusade sw ta bam da guat, kadak khat khat ui tei gospel preaching sw, kadak khat khat tei politics involve sw bam da guat. Heikumhmei tuang khou tei bam mak ngana, ai rav taanv tatmei ding e, apanty khou mpeyna lungc tak siakna, lungcna lungc thanna, Ravguangc ta zaucna, Ravguangc kalun luina, personal holiness hei naina ai ministry sw ni tuang ding e ni twmei ta. Let no one despise your youth. Youth twna sa bam cho tiki aniu evangelist khou tei lou nuh the, missionary lou nuh the. Aniu tuang example gaymei ta, Ravguangc khou lwmmei tuang thiak riak tei, aniu tuang latsa khou, aniu tuang panty khou, aniu tuang nzianmei khou, aniu tuang lwmmei khou, khatni aniu tuang panty thanmei, holiness, purity, tammaekmei. Evangelist akhat swna now kei khuay bam zinza ni, kadai swna ganv nu ni, kum mak dai. Kadai khat twna pui sw lana, evangelist hei tw sa lana, ganv kei tu tu paluplou zinza na ni. Khui kathu rey rey bam nu de, khenza ta khuang bam tuang de na. Khui aniu tuang area mei tuang, kadai swna Imphal area tuang evangelist cham guay tu khang tei khuang tum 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 bam tuang de. Khat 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 sa bam nu ti mak de na ni. Guangc nu kuan dai sa kumna ni, pak sek se bam de, chu dut dut de, ki thu kalum bam de ni. Hei tei, heikumhmei tei nai e, kum zaeng. Ngang khat na si aniu ti hei, Aniu tuang lun liang khou, aniu tuang conduct khou, aniu tuang latsa khou, aniu tuang lwmmei khou, aniu tuang panty than thingmei khou hei aniu example set sw ni le de. Kum pa kan khou rui na, oh, meipu tei Jisu pri ra bam tei kamei lungclianlou ding e twmei tuang luan khou ta patna, ai ni nang Ravguangc ta aniu Ravguangc sw tow e, nang lun gay ding e, nang kheiliak gay ding e, nang latsa gay ding e twmei khou ta guang puni e tw tuang e. Number two tuang khou ta rui na, ministry expectations. Nang, aniu evangelist missionary sw the, ta effective evangelism. Mei hei sponsors body nunc guay rui na kahawmei the. Evangelists and missionaries are expected to engage in effective evangelism, sharing the gospel with unbelievers and making disciples. Mi khou dulou bi zaeng khou rui na, nangniw tuang taanv tei tabui tuang strategy khou gut bam cho, aniu kaphian khang na de, strategy ni kasiam pat de, aniu rui na strategy kasiam pat de tei, evangelist nunc guay rui na, sponsor church, local church khou ti guang darau kan khou aniu tu hei tu ngam e, hei za tu sw guangmei tu guang damei tei ni khat cha, aniu khou mpeyna ni nai na. Mak tu ra mak ge. Ki thu, aniu local church mei le, aniu tuang department le, samna nga lana, aniu tat bammei kaguay le twna, mi hei tan sw, kazaeng thu ai ni evangelist swna guang e na. Ai ni hei tei how e na se, ai ni hei tei zak tow e na se. Heikum zaeng khou rui na, aniu khang gaeng gaengmei, tina gaeng mai nimei thiak tei, aniu ni lay zay ni mai na, tina nungai mamai za tei ni. Heikummei tuang ni sa e. Tiki thu, tabui tabui swna, anei, aniu ta kala dou rui na sa kei kamei ta. Mission twmei thu urgent di the. Heikumna kage na naimei tuang tuang ta, aniu contextualize, relevant swmei tuang gospel ta aniu tii gut khang kage nai the, twmei aniu lou the. Heikumna Ravguangc rui thu aniu khou ngam tiilou the, aniu ta thau teilou tang the, aniu ti hei install swlou the, commission swlou the, aniu thu tabui tuang thiak khou, aniu effective swmei tuang evangelism hei taanc khou to twmei thu nang khou akhou ni nai the. Nang ta diulou bam sini, nang khang talop tiilou bam sini, nang rui na lay hei the twlana, ai lay hei the twlana, field khat si tat mak nganvna na, kumna kathiak kazat kazat sw bammei thu Ravguangc thay de tu thu ni. Hei thu aniu tuang evangelism khou effective swna lak khe. Hei thei nunc guayna thaylou the, Bible bam pa bam na khe. Number two, church planting, aniu kala de sa kan the. Mission sponsors kummei tu, donors kummei tei, aniu tuang department rui kahawmei hei church planting. Church planting twmei hei, makpui bam khou, makpui bam khou tei gaychamv dinclouna, penetrate swlouna, gospel ta penetrate swlouna, phui ta fellowship kasiamhlouna, ganv khat kanei ni se, lwmmei guay ta tii kariulou ngana, khui tei fellowship laa thau kanmei tei, kapaina sponsor churches nunc guay rui kahawmei the. Mi tei kum pat khang tei, aniu evangelist missionary nunc guay ni, huayneymei le kazauhna, kumna tagualou o tw. And when they had preached the gospel to the city and made many disciples, they returned to Lystra, Antioch. Hei kaguay hei tabui cho ka, khalei khat ta katiulouna kaniw lwmmei tuang luan khou tei tii thaulouna, Ravguangc tuang guangcdic tuang luan khou, kumna kandih khou patnimei kaguay tei dinclouna, fellowship ti swlouna, church planting ni, lwmmei guay tei tii kariulouna, khui tei fellowship kasiamh thau rap rammei hei, hei hei kage nai the. Mi hei, aniu tuang donors nunc guay rui kahawmei e. Number three, aniu oja nunc guay rui sa, community development. Some mission-sponsored churches expect their evangelists and missionaries to engage in community development projects such as education, healthcare, economic empowerment. Hei nunc guay ha. Kai, mi tuang maansei nunc guay khou tei, kummei tu mi tuang community khou tei, gayranmei phungc guang khang twmei hei, nangniw khou, kaniw tuang khin swna, sponsor churches nunc guay tuang khin swna, nangniw ta dulou tuang the. Kumna ganv khou, aniu gaychamv guangmei hei, ai sa rap bam tuang e, Mongtung nung samei Myanmar khou guangmei hei, gospel gut gut bi ganv khou hei, kaniw tuang community develop sw thau kan e. Kaniw tuang lungluan khou standard nai thau kan e. Kaniw tuang latsa kaguay khou tei, mpeyna khang gaymei tuang luan khou kumna sa thau kamei nai e. Kaniw tuang chinchak, kaniw tuang taektw taezang, food habits na nganvna kasiamh twn guang kamei mpeyna nai. Tabui zaeng khou gaychamv gut bi ganv khou, gospel gut bi ganv khou. Heikum zaeng khou, aniu community akhat khou gospel nang, oja nunc guay rui na dinc gut kan the tw tei, kaniw ta develop ti swlou khou dai e. Lungc kauh khou kaniw tho, lungc kapak, lungc pat kaniw tho. Heikumhmei hei, sponsor churches nunc guay rui na, sponsor bodies nunc guay rui na, aniu nzianmei oja nunc guay khou expect sw the. Nangniw tuang kagaymei tuang. Kaset na guay rui na, khui tei tuition tina, alau na guay tei, tuition tiilou tina, lairik samlou tina, kaniw lairik hei pat dat lana, sw kan khou, atuang oja pu rui, atuang evangelist pu rui, missionary pu rui, aram khou guangna, lairik samlouna, ai lairik thay pana, ai government tuang service taanv tuang ni ngai, ai kummei tuang taanv, mi tuang legacy tei, aniu khou kage nai the, kummei thu, aniu hei, lairik na sw samlou nuh tina samlou tho. Healthcare, tumei nunc guay ni the, tumei nunc guay hei, tau sa kumna, tumei nunc guay tuang, sanitary tuang, luan khou peyna, aniu tuang community kummei tei, Christian swmei tuang community hei peyna keymei tuang nai. Hei kummei ganv khou tei, alau tuna nunc guay khou dinclou nimei, gasu ganv thay na patna, na khamei ganv khou dinclou nimei. Kummei hei kummei kaguay tei, aniu hei sa swan dinclou khang ni kage nai bam the. Kumna tau sa economic empowerment, kaikhunc khou management, laguang rap tu dot, khat si tei saving sw thay ma, hei khou kummei, hei khou guay tei, aniu gathering sw bi ganv khou tei, hei khou kummei nganvna, aniu samlouna, dinclouna, akum sw tei, aniu tuang kaikhunc hei, dai thau, sang thau, hei kummei tuang development hei, kaniw tuang community khou tina gay thau kamei ta, sw thau kamei ta, reasonable way de tei sa thu, kage nai bam de tei thu, tau sana sponsor church khou ni sa ti thu, kumna aniu office khou ni sa guang o, hei kummei ta thu, singsui kage nai bammei, hei kum tuang project sw khang, singruh kage, tiki thu, nei thu nei guang the tiki, kasang sang ti pat dau kumna ke, sw khou tu tiki, as kaniw thei han bam de thena, oja, si, kum drap thu, tii pat nimei, tii pat dat khang thay da mak khana. Hei kummei tuang pey pey na nai. Tiki reasonable sw tho, kachang changna, mei tuang the twmei taanc guang tho, kummei tu thu aniu tii khang samdan bam de tu. Hei kumna, nangniw rui na nei ba ganv khou, sponsor churches nunc guay khou ni, nei si ta, aniu khou sa guanglou, aniu nei duanglou puni, aniu ni haplou nuh tei haplou nuh ni, reasonable sw ni the tw tuang the. Hei kummei guay khou thu, aniu ni, kumna bam de. Hei kumna, mi tuang community khou, chuzaenghmei, prosperity, hei khou kummei tuang, lungcthau kaniw o, sai ta thu, si ta bammei kaguay ta, gay thau kaniw khang thu, aniu thau the, tei, Jeremiah 29:7 khou sa kumna, aniu mei khou ta aniu tuang the. Kum sw kan e tu ta, aniu, mission sponsors nunc guay, mission department rui na, mpeyna kahawmei, neihlamei the ta. Number 3, communication expectations. Mi hei tabui cho ka, number 1, regular reporting. Ne. Mei hei sa guang e ta, oja nunc guay, as, report makna kum sw, kumna kaset nunc guay thu, kakai, tarai ta bu ganv khou, kumna swloumei tuang report sing guangmei tuang nai the, how the. Tarai ta tangna, kanei kai thu puni, tarai ta nangna, tab kang khou, aimei kai thu, raklumlou e, ni, kum ta hei visit swlou e. Nguay, hei khou ni gay pi tuang thu de ki, report hei mak pu zaeng khou rui na, kumna tii nina, twmei puan se nai na. Ni, hei kummei tuang hei na. Evangelists and missionaries are expected to provide regular reports to their mission sponsor churches, updating them on their ministry activities and progress. Mi hei, mak bammei puat tei, duilup makmei puat tei, duilup thei twna sa o twna sa tuang mak ge. Ni, kummei tei, swnuh makmei puat tei hei thei twna hi guang o tuang mak ge, tiki thu, valid swmei tuang reasons tei, tii guanglou o tw tuang the. Hei kumna na, aniu tuang RBCC tuang hei, hei, babai tuang ai thu, monthly tii guang puni nai, tii guang kaniw welcome swna tii guang the. Tiki, aniu tuang bam khou hei, tina critical swmei zaeng khou rui, okay, gay the. Kumna, 3 months, 3 months na thu, nang ai visit swlouna, kalumlouna, kummei tei, hei kumna se share swlou e twmei na thu, 3 months na tuang report na thu tiilou o twna sa kan tuang e. Aniu RBCC tuang ni, swna. Aniu ta kai bamlou, kazaeng thu, nangniw khou ni, hei kummei tuang grievances se nai bam e twmei tei, office ni thaylou khang, na office khou tii guang e ta copy to sponsor church khang tii puni. Hei kum zaeng khou rui na, nangniw tuang report ta ni, hei kumna taanc kai bam ding e twmei tei, aniu thaylou ni e, nangniw khou ni kalumlou ni e, nangniw tuang grievances nai bammei tei, aniu ni mi khou tei zauc kai lana, pat keylou nuh bo twmei ni kumna check sw bam e. Hei report khou ta nai ngam pat the, aniu tuang, evangelist tuang chairman khou ta, report e thalou kan tuang the form ta. Hei tei, kakaipou pei pei nunc guay khou ta, sa rui de ni, ama update swlou tho. Kumna 3 months, months na thu, hei bam khou raklumlou e, hei bam khou kumna visit swlou e twmei na sin tho, tii guanglou o, nangniw khou ni, aniu office kamei guay ni, every morning devotion khou kalum towlou bam e. Mi khang na tei si kalumlou o, nangniw tuang sponsor churches nunc guay ni, kalum bam e, mi tei kalum gay khang tei. Hei hei report hei tii guanglou o, twmei kumna salou ni tuang the. Bible bam tei di sa dat na khe, heikumna report thu tii nina de. Tingkum khat kanei tii mak sini, kumna set nunc bam zu zu bammei nai, nangniw khang kalum lum datmei dat ta thay mak khe, local church rui, kummei tei, aniu tuang mission department rui, kummei zaeng khou rui, nangniw tuang kage naimei tuang report guay thu tii guanglou o, twmei ta. Hei tei, sponsor churches nunc guay rui da, kahawmei the. Twmei, regular suakna, bu pum tara mak ge ti thu, kage naimei thu, bu thum thum. Kummei tei, kage naimei ganv khou tei, kumna tii guanglou o, twmei hei, sponsor churches nunc guay rui kahawmei the. Number two, transparency and accountability. Hei ni peyna kage naimei the. Aniu sponsor churches, kummei tei mission department, kumna missionaries nunc guay, aniu hei than thiak, thiak khang nai tuang. Ni, transparency nai khang kage han hak the. Heikum mak ge tu ta, aniu tuang mission hei, khat sini, aniu prosper sw ni tuang mak ge. Ai kasaek zauc e, kasaek nunc guay hei, evangelist, missionary thu akhatna sw tuang. Tiki kamei rui na sponsors neina bam hei, sponsors padeih panguh nei bam tuang. Hei nei riu thu thu ra mak ge. Ni, kummei ta kage naimei mak sw nina de, phu nina the. Tiki tang sa kumna, katuang sponsor church ni ti thay mak, mission board ni ti thay mak, tang lana, kaniw rui na kai, kasaek thu kumna sw bam dat tuang. Ni, heikumhmei hei transparency mak tuang. Heikumhmei nunc guay hei kina aniu khou nai khang nai e, kumna accountability. Aniu rui na mission khou bam pu, tabui khang bam pu, syan dui pakeimei ganv khou aniu thu kumna baklak ge tei ning e. Tiki kapaeng thumei kasaek nunc guay ha. Aniu rui na hei khang pat kei u de, hei tuang puat khang thi de, ta pat kei bakan khou a, pat kei tang makmei kumna. Ni, sing ringu pat lou tei khou e sing tamruhna tiilou gana sui tei kalak khou thilou ta. Si. Accountability sw mak tuang. Report thi pat guang da ro, case memo thi guang da ro, twni, mei ta kum the, kum the, kum the, kadangna tii pat datmei kummei ni. Heikumhmei hei mak e, tuang mak khe, nai the kasaek thu. Heikum zaeng khou, heikum aniu hei, mission sponsor churches nunc guay rui, individual guay rui, aniu department rui na, maintain transparency and accountability to their financial dealings and ministry practices. Hei hei, kage nai e, mei hei than thiak the ni de, dui lingmei kumna ling di de ni de, tang ngou nuh mak ge, oja nunc guay hei tei tuang the. Ni, heikumna kabangc khou pa kei e tei aniu how the, 2 Corinthians chapter 8 verses 20, 21, hei nunc guay tei pa kei tei how the, aniu zana na khal khou. Number three, prayer supports. Evangelist khatni missionary nunc guay ni, tau sa kumna, aniu tuang communication hei gay ni tuang de. Tabui zaeng khou rui na, sponsor churches nunc guay le ta alammei tuang hei thu nai ni de. Sponsor churches nunc guay ni aniu kalumlou khang kage nai tuang si. Kaniw tii guangmei tei ni, ngak daw tat, rat bungc daw tat tuang nana, laguang lana, offering box khou pat keilouna, mei tuang offering box laguang datmei tei rui na, kaniw khang, kaniw rui na mpeyna, nangniw ta ning gay lana, kaniw tatmei phaan swna, aniu khang tii bam tuang hei si, lupa ruh suina pat kei, kaduai kaduailouna, mei tuang laguang kaduai ngana, aniu mission support sw bam tuang di. Naimei nunc ha, crore crore simei nunc guay ha, mission support sw sui mak ge. Tiki, galau ta lana, bilau ta lana, kumhmei tei farm lau launa sw lana, heikumhmei nunc guay rui na mission offering box tii kei tuang de, local church mei nunc guay khang tii sui tuang de, heikumhmei zaeng, heikumhmei nunc guay khou ta nangniw tuang ravsuai ni kage nai e tuang the. Ni, kaniw khatni nangniw huayneylou khang nai de, huayneylou bammei tei kaniw kage nai e, kumna, regular communication, gap mak khang ni, thei hui, hui lana, kada kaka ta, as, aramhmei evangelist tabui taanv chan bam chun ni thay dat mak kha, aniu ni swlou dat ti mang tha mak kho, zay buk khou tau buk suklouna chum, luai de mu the. Si, heikumhmei ni nai tuang, heikumhmei zaeng khou rui na, heikumhmei hei, ga khat khat ta prayer support naina, khat khat ta alamna, heikumna, bam e tu tei, sponsor church nunc guay, neihla ma e twmei hei, meic guayna khou kumna, salou dat tuang e. 3 John 5:8, heikumna, aniu khat le khat khang, kalum karina, thau thau khang tei kumna, aniu kalum mak khang kage nai e twmei tuang lou, kumna, salou bi tuang the. Number four, luai zai puni hei. Mi hei partnership expectations ni. Mi hei tabui cho ta collaboration. Evangelists and missionaries are expected to collaborate with their mission sponsor churches, working together to achieve common ministry goals, se. Aniu collaborate sw ni de tuang the. Katak tak e tu tei, sponsor churches nunc guay ni katik hamh makmei ni nai hena. Ni. Katik hamh makmei. Nangniw rui na, taw hei kai sw ni the, fellowship kai khang sw the. Azu khou puni pou, lak thumh mak khe, lak padeih khou puni. Sponsor church le kaniw thu kalauna tuang. Kum ka hei zu thu kadingna khou phungc pat ngam mak tu, tu, tabui sw khou tu. Nang ni ai ni kage naimei bam khou thu, collaborate sw lana, aniu taanv ting ha. Aniu mission department khou tham ke, thow puni, aniu transparency nai lana, sponsor church nunc guay le kazauh lana, kum khou tu, tu dim nga lana, collaborate swna, fundraise sw kummei ni. Heikumhmei tei mission hei aniu hei tuang thiak khou kumna taw gu kho twna nang rana tuang kala tu sa khe kummei tu goals, nang rana tuang vision ta ramh makmei. Sponsor churches ni thaylou, nang tuang strategy tei ni laguang katin twna collaborate sw kana o, kummei thu mei tuang thiak sw khou sei kum ha, mi tuang ram khou ha, lap bam khou sa ta kainow khou ha ni. Sponsor church nunc guay ta ni, nangniw ni chingtamlu thau pat tho. Evangelist ai ni thow thow khou so mission department khou bam pary kummei ta taw ni, seng kasaek hei singru sui kakha da nga lana, kumla da collaborate sw ngana taw hei guakluaimei tuang swlou ngana taw sa kumna ngasanna, school fee mak bammei kai khang tei guak tiluai ngana join pat lana heikumhmei tuang thiak sw tho twmei tuang project khat kasiamhlou khou tu collaboration nai lana project kasiamhlouna mei tuang khou tu rui na, o, swsuilou ding e aniu tuang oja hei twna latpiu thau puni, latpiu thau nga lana aniu gospel ti ngana penetrate sw nuh the khou ta. Heikumhmei tuang thiak riak khou tei sw da ngana collaboration nu kage nai tuang. Ni, heikumna kaset nunc guay rui na taw, babaihmei tuang ministry taanc chuyna taanc bammei nunc guay ta collaborate swna evangelist kaset hei kumna, taw sini kuan tuang luan khou ai salou ni. Oja hei aniu rui na tiguangmei nunc hei kuanna mak khe tw zaeng khou rui na katuang school tuang, president ta collaborate sw nganvna taw hei sini kuan tuang ravkai hei zumei syan pakaimei tei kamei ni collaborate swna taanc thau tuang hei na. Heikumhmei hei kasaek thu nai tiki, hei hei ni keipu thu nai aniu, sponsor church le, aniu tuang mission board le, kummei tei aniu missionary nunc guay le chamna understanding thu nai khang. Khou tei misunderstanding kummei tei transparency mak e tei thu khat tini, na khat nimei nai de ki thu. Hei tei aniu tuang goal sa than thiak twmei thu nai e tei common goal ta tang khang thu aniu collaborate sw ni de tw the. Heikumna kabang Philippians 1:3-5 hei ni de zauc kei tei aniu how pat the. Kumna lana taw khamhliangmei na mutual supports ni. They are expected to provide mutual support and encouragement to their mission sponsor churches, recognizing that the partnership is a two-way street. Se, kala tu aniu sa kei kamei. Bear one another's burden and so fulfill the law of Christ. Aniu tuang law of Christ hei twmei cho tei akhat thu preach the gospel twmei the. Heikumhmei nunc guay hei aniu hei each other support hei aniu nai khang the. Mi hei aniu tuang missions sponsors nunc guay rui ni mi hei kage naimei the. Heikumna lana, number 3, respect and trust. Evangelists and missionary are expected to maintain a high level of respect and trust with your mission sponsor churches, recognizing that the partnership is built on mutual trust and respect. Hei ha. Sponsor church kummei tei individual kummei tei aniu tuang department, mission department rui ni nang tat bammei ta chakhwang swna lwmlou nuhmei akhat swna titatlou. Nang rui ni nang tuang sponsors nunc guay ta ai sa guang mak kan khou, ai rui na kum sw mak kan khou nuh kan e de, ata ni chakhwang sw de. Trust deficit mak kha. Ni, seidau, hei khou tei syan tina nai guang bammei twna mission secretary rui na local church sa ka. Zaumei khou seidau. Na khanung luan kumna aniu ta tii zauc dat pung e. Se, trust deficit ni. Nang ai evangelist akhat sw lana kadai kadak dak e ta syan hei involve sw e na se. Heikumhmei guay khou aniu ti hei, aniu ta ni chakhwang swlou, kaniw ta ni chakhwang sw. Heikum lana kaniw ta ni aniu lwmlou, kaniw rui ni aniu ta lwmlou twmei, mi tuang trust ta nai kha, build sw tat ta kha. Heikumna trust deficit keylou kan the tei, nang tuang term na ta khwan bammei saek nai na sponsors nunc. Term tang de thu laa la pak kham khou ta. Aniu tina mei khou hei, black dot nai hei. Ti kumhmei ni. Hei kumhmei nai mak khang tu tuang the. Kaniw ni aniu ta lwm gayna chakhwang swna kazauhna aniu ta diu patlou tuang the. Kaniw tuang phuamling khou ruina tit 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 sik patlana tii bammei tuang the. Kum zaeng khou rui hei guay tei aniu ni thaylouna kaniw ta ni mpeyna aniu chakhwang swlouna aniu lwmlou khang the. Kaniw rui ni aniu ti hei, o, lwmlou nuhmei, tiilou tina taanc key nimei nunc ding e. Tii khang za mak e, tiilou khou, swlou khou twna kau pat nuhmei tuang candidate akhat, minister akhat, kummei tei evangelist khat, missionary akhat sw khang hei kage nai the twpui tuang the. Heikumna, aniu tu Philippians 1:5, 6 hei tei pak key e tw tei aniu, khalei khat khang kumna respect swna trust naina aniu lung khang kage nai the twmei tuang luan hei. Mi hei, katina kumna salou pui tuang the. Hei hei sponsor churches nunc guay ruina, kahawmei the. Heikum zaeng khou rui nzianmei aniu tuang RBCC bam khou, kumni, individual rui sw bam nuh e, churches rui sw bam nuh e, nunc guay rui sw bam nuh e, aniu department rui sw bam nuh e. Hei guay hei nangniw khou expect swmei guay the twmei kumna salou ni tuang the. Heikumna aniu khou salou nimei khou guay hei ram guayna, be wise as serpents and harmless as dove. Matthew 10 tuang 16 ta ni. Aniu tak rak thay nimei za the, gaychamv ditmei nunc guay ni. Field khou khang ni the, kandihmei maansei nunc guay khang the, aniu tuang sponsor bodies nunc guay ta ni the, aniu ram thayna, aniu taanchuina, Rav ta pingna aniu ta ni the. Heikumna aniu hei niam key lana harmless as dove ni, aniu khuay mak khang ni, aniu harmless swmei tuang, kage nai the twmei kumna salou pui tuang the. Mpeyna nangniw swchuina sw bam the. Mi khou tei taw sa kumna aniu ni support swchuina kumna sw bam e twmei kumna salou ni pui tuang the.